أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxini, o da kuɲi ti silamaxun kuɲinde, o da xanta ti silamaxun xantande, o ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. O da Alla tiga, o da Alla mama. Alla tanbono, o tanbonta Alla yi. O da Alla tiga silamaxun neman kamma, o da Alla tiga. Alhamdulillahi, Alla be ga do windi jomuya na illen karandi jomuya. Na juma gebe koyoy na lenki juman koyoy, o muruna maxa subhanahu wa ta'ala a ga na me gebe koyoy o wi noxonŋa. Alhamdulillahi waxini, kuɲinden dangiyen palle lenki o yi mulla na masala sira nabawiya Alla fare sallallahu alaihi wasallam a kamma. Alla faren sira na fonne ko Alla faren bireyenŋa, a dagi bo qabila be, a do koni Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam. An xawa muslimen cuna Alla faren tu, Alla faren ŋeni kebe, a gi bo qabila be, a birenŋe ɲa kan moxo. Allah subhanahu wa ta'ala, a gire xay, a de xay kancoroya, a de xay duna su hayba, ma a de xay qabila tana hayba, ma kan moxoni, o nan xawa fotunu Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam, ke ɲana o to nan taxu lenki jumanŋa, Zulqada, kengeni naxan xaso soninkan xannenŋa a 11. Juma lenki juma naxan xason 11 a ga gemme tuwabun xason cikkonŋa, juillet ŋa. Sine be i ga tini 2020. Alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Hijiri ŋa a ga gemme 1444 sina bane. Alla faren hijiranŋa nan giri Makka nan daga Madina. Alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Alhamdulillah, waxini. O ye mulla na masala Alla faren kamma sallallahu alaihi wasallam a sira na fonne ko Alla faren ŋeni kebe a gi bo qabila be. Na Alla wuta, na wuta birenŋa, na Alla wara fatiyenŋa. O se kon patama Alla giri fonne be tuwaxun kinoyi. Alhamdulillah, o nati mannen cigi Allah subhanahu wa ta'ala a gida Alla faren cugandi bakka arabenŋa. Mannen cigi a gida Alla faren na a sugandi bakka araben qabilanŋa, i ga tini Jaziratul Arab, nan bogu arabini ɲiɲenŋa. Mannen cigi a gema bogu fatanbinnunŋa, mannen cigi a gema bogu yahudi, mannen cigi a gema bogu nasarai, tirindinde mpayi a jabunŋa falle. Alhamdulillahi, a jabuni kebe, o da Alla tiga, o da Alla mama, Nabiyul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, a di dorontaxu be ɲaŋa da finanu, dorontaxun po xoreni ke ɲayi, kebe ga koyino nanta Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla di foso xifare ŋa, a di foso annabi ɲimmu. Khairul bashari, tege fompo sireni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alsilama xulloyen shartiɲa, an ga na sere nanta Alla ni bane, Alla feti fillo, ashhadu an la ilaha illallah. An ga kebe kappa Alla toxonŋa, an nan cede nanti wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yakfina sharafan wa yakfi sharafan. Ke wosono da fosonŋun taxuya. Ke wosene Muhammadu da fosonŋun taxuwa. Ke bane wose seda o danŋa nantu nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam o nan xawa siran xaranŋa natu. Ke yugoni koyi a baka kan qabilai sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala gedi Muhammadu bangandi soro be ni an qabila be, a gi bogu qabila be ya. Qabila be geni jahilaxunŋa, sado silamaxunŋa rini, i me ɲi fofo tu gajaŋe falli. I me ɲi fofo tu gajaŋe falle. Xabila ke, i ɲi manne kamma, i ɲi tawhidu ɲa kamma. Annabila Ibrahima dina, alayhi salatu wassalam, i ɲi ke ɲa kamma. I me ɲi filimaxa ke fiye de. I ɲi tawhidu ɲa kamma. Xo ga tawhidun kamma moxo be. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma. I me ɲi fillo kappa Alla yi. I bire ke ɲa noxon ŋa, ma na waxati gebe ɲa, sado shetane ga rini, a do saran shetane ga rini, shetane ga killen koyini, a ga telle na li dinan bonondi maxa. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a gi bo xabila be i ɲi tawhidu ɲa kamma, millatu Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kanu muhawadin. Arabe ɲa, i ɲi gambanaxu ɲa kamma, Alla gambanaxu mi fillo ko fallay, at tawhid. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma, i mi shirku deberi finanu. N terin kandano shirku li kam moxo, tawhidu ke nan bono arabe ni maxa bono kam moxo. Arabe ɲi ganni a ɲi julaxu ɲa tu. Geli silamaxu ŋemeri. Arabe a ɲi bakka debe, a ga tele debe, a ga tele yokoxo be, a ga rini gage jamane ŋa, ke ŋeni Makkan jamane ŋa, i ɲi tele Shamin jamane ŋa, i ɲi tele jamanen co, ma Palestine ni, ma Misra ni, i ɲi terene, i ga tele yokun liti, debun do debun naxa ŋa, yatanaqaluna fi tijara, i ɲi julaxu ɲa tu, i golle ni ke ɲa, i mecce ni ke ɲa. Yugu bane giri Makka, toxonte ɲana a kota, soronŋa digame lagana a toxona Amru bin Lu'ay. Amru bin Lu'ay yan ca feri nan daga Sami jamane ŋa a gi daga, a di ɲi i munu betini. A ti da ŋa hakuni manne yere, a i to kuni munoni ɲa batta. A ti da ŋa munoni kanni ŋa. A ta ɲaxen ga kubene, o ga sikki katiya, o ga kirindini katiya, o ga tambison xurusini, o ga ɲogomun xurusini, o ga nanin xurusini, o ga seliŋen xurusini da ŋa, o ga xatin jokiya, joki kamma, o ga regene katiya, o ga sugunu katiya, o ga tawafuniya. Kuno ku nafana de. Xeeri ŋa, o ga na xeerin muri, o xeerin kitana. Kankora ŋa no raga, o ga na rugu kate, o kammen kitana. Xoto ŋa no kita, o ga no moxo koni da no, o ye ŋiɲana. Jangiranto ŋa na yo moxo, o nari deme muri maxa, i no dema i na saha kita. Naburun kasara ŋa nari moxo, deme moxo masu i ga ro na yinko langa moxo be di ko. A ti ha, i ti ke ɲani. A ti yali ŋa ne sagene katin jamane ŋa hay bane kinni ŋa ba, i ti serte ani fo a soxonini. A ga telle a di muno bane wutu baka Samin ko maxa a da daga Makka. N terin kandano balawun payirini, musiban payirini. Sado ke ŋa jahilaxu ŋa yi birene. Jikunda muɲi ya kun jikuni maɲa. Jikku ke ni kanni ŋa, gajaŋe ɲa liŋi da xabila gajaŋu safandu. O na Alla ɲagana ken jikku na maxa sage kato kuy me soninkan debu ŋa lenki bari fitina ŋobo. Ma nanti fitina ni ŋa, ta do ki tetey. Anti mana su kitana. Gajaŋu ŋi ɲana, xabila ni ŋi boxene baka me, me kotunde ŋi ɲana, me kalle ŋi ɲana, Arabu ni ŋi kunduya. Ken bire safande ŋi ɲana garen kamma nanti bane nda yi xabila bane, nda yi kisime bane, nda yi mama bane, i ɲi kun gajaŋu alhurubu, i ɲi kun ɲa yi, wa taqatulu, i ɲi ken bane yi. Lemine do lemine ga na wore me, xabila do ke xabila na xenu me ya. Xabila ni pili na me keri, na me keri, ma Alla ga nta wose. Ke na giri sembente ga ke, a na daga xeni ke xabila, a na yogo kere, a na na buru lege, a da giri xabila ŋa bane kunna ta, o xa nto soro ŋa la maxa, o xa rini ke, o xa nti dungene de hage do seren keri, i ɲi kun bane bane kun pitinan dambu yani, i nti fotu, ma ku gajan xafuni, i ɲi fitinan bane ayi, i ɲi fere joxini, i ɲi dolominini, i jenini, i nti jeniye tu lebuwa, soro be ni ga nti jebini, a jenini i naxa ŋa, ke ni al ashraf wa sadat, kananko, a do soro xoro be ni giya toxonto xoro kun bane a nti jeniyen, ken palla a kute, yugondo yaxare jeniyen ti maxa lebuya. Allah subhanahu wa ta'ala ke jikku bire su ɲi ku soroya. Xa Allah subhanahu wa ta'ala mannen cika geda Allah faren be giya jikku yugo ni ɲiya. A na linga Allah da ke ɲana a geri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a geri boku soroy. Ken ni aljudu wal karamu wa shaja'a wa wafa'u bil ahdi. Kariye ɲiya, kariye ni jikku a ga na yi sere be Allah subhanahu wa ta'ala ni sere karinte ɲa mulla, Allah nti bakhilu mulla de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a to gana sallo na ta Allah da, "Inna na'uzu bika min al-bukhli." Bakhila xumanya, Allah fete bakhila ya, Allah nti bakhile mulla. Allah faren ti sallallahu alaihi wasallam, na tange maxa muru Allah maxa, baka bakhila xunga, fo ani jikku a nanti linga Allah da. I karinto ɲana kembere sere ngana giri gunne nga, ngana giri tere, ngana ri yankiya. Hara gana ɲi sibane a ga maxa ga sete, ɲogombane a ga maxa ga sete, nabane a ga maxa ga na akatin kama gi korenga birene. Allah do dorontaxu nga lingi danga ga muken dorono moxo be. I ga yagunu nanti fulane muke ɲanke a dulli, a na giri, a na ken daba bane keri, a na muke ke doroti kenga. Arabunin tuyiti ke. Sagoye ŋi ya inti kanna xaxanto fe, ange xaxe bana ɲa munafiqi yaw. Xaxante ni munafiqi ɲe. Mumini sage ɲa linga Allah da nan xoto mumini xaxante. Ku soro meɲi kanna kalleya. I meɲi kalle, i meɲi kanna kalleya. Xe ɲi kanna gare ŋa do jambe. Inti kalletu na duro gajangi ŋa i nan keri inti kentu lebuwa de, xa nan gara a yi maxa lebuwa, nan jambe a yi maxa lebuwa, na layidu girinde a yi maxa lebuwa, na layidu mbononde a yi maxa lebuwa, na digan xannen girinde a yi maxa lebuya. I meɲi dugune ke abada. Allah fari sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala giri bagandi ke qabila ku juku xoro a ɲiya. Kembere sere ngana ri xalifiya inta njambana abada. Sere tana gana ri nanti o ri do ke xalifa batenga. A yi tini sasa ken ke dilin korencu i kalla xa ke xalifante walla. O ku sage waxini njambana, o ku sage sumpuni njambana, o ku sage wuyallemo njambana, o ku sage xatti njambana, o ku sage jikken cu mbonondini, o fabani do kisimani geri jikkeni be tofo, o da su bonondi, o da su kutu, o du ɲimen cu kutu, o bara suwa. Nkama. O nti fayini, o na maxa sage kati jahilaxu ŋa. Silamaxu li falle, o maxa bonondidi de. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Ɲiɲen curo falle, xa maxa bonondindi, o fay bonondindini de. Bonondinden fana ni sumpu kutte ɲa, o mi ke ŋori lebuya. Fo burubure ɲa fay ke Allah ganti mulla. La yadkhulul jannata qati'ur rahimi. Sumpu kuta nanta aljanna walla nta timen cuŋu. Xatantaxun ti linga Allah da, la yadkhulul jannata al-aqu. Xatanten torona aljanna, sa yaxarin betiyen gobo dinanti sara betiyen ŋa de. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Nan curo kati sarano ŋa fay roxono. Nan curo sarano nda fay ɲemene. Na horoma ɲa sarano nda fay, a fay ɲemene. Na maxa sarano ŋindi. Ken pay ɲemene ɲiɲen kamma. Contraire ɲani lenki. A lingi mada ŋaw. A lingi mada ŋaw. A lingi paba da ŋa ŋa ɲana. O ni ke ɲa kiyen ŋa. Allah ganno kisa, Allah ganno tanga ku soro barake de. Mahamuru gi bogu soro be niya. Mpay jikku ɲa kono hada ku jikkuni na linga Allah danga. I barake de. I gana ti, i gana layidu be kuti kambe ŋa kadati, i gana to ti keya. Yugu bane sunti sago qabila noxo ŋa, anga ke layidu girindini. Munafiki xadi munafaxa xo Allah nti gilli wuronga, nanta angi terena angu tele ke layidu bonondi nan daga keɲaninde. Kembire kendi maxa kallen, an nan kara, an posangir kende beri. Ken ni lebu ɲa, ken ni yagu ɲa yi. Wara be noxoni, o ga kebe, o ga kube ni xisan kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, Allah me a sugandi, a ma sugandi xafu nan boke qabila de, jikuni ŋu jikuni ŋa, Allah ni kuɲa mula, ku ŋa ne sere ŋa na linga Allah danga. An ŋorni kande, Allah gana kande no na danga kande na ŋu tubi, na ŋa na tubi. Ke ɲani sahaba xoro ku gi tubi, nan bogu minu betiye ŋa, nan bogu dolo minne ŋa, nan bogu jeniye ŋa, nan bogu gajan xafu ŋa, nan bogu jahilaxun jikku moxo masuwa. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲaxalindi, yugu 10 ni ɲaxalindi, nanti rono aljanna, i gana kara. Allahu akbar. Adama lanti sorono fo ka na ɲa layidu timmanda. Allah nti dugena Allah da fo ka na ɲa Allah kanna nay gundo ado bange ŋa. An na layidun timmandi, an na tonŋun ko, an na maxa jambi de. An na ɲa karana kebe ga maxa an na tu nanta Allah andi kinanga. Allah gi hinna nga moxo be, an na hinna Allah komonga. An na sumpun cola, an na yagu sumpu, an na gacce sumpu, an na sumpu gacce sembe. Allah ri kiya muro maxa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ri sugandi baka ku soro ti kiyayi. Mina ɲi tallen talin kattati yugo Hatim Ataiyi. Kariye maxa har lenke Arabunu ŋi talin kattati. Kariye maxa a karinten ŋeni. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A bogu ku soro, a yi jikku di ɲa fay ku. I ɲi wosiye ɲa mulla. I ɲi gomuye ɲa mulla. I ɲi sagoye ɲa mulla, i ɲi du kono ti sagoye ɲa. Nke xabila sere su yugo su lanti gilli i xabila na lixenin xabila nga nta yin kollan kutunu. I ɲi du kono ti kuwayi. Yugo su lanterni kitte ɲomi ngira ɲaxarun ŋa nanta an sangana ti ya nan keri. I ɲi du kono ti kuwayi. O ku sago gida ɲaxarun kuyini. O ku sago sumpunun kuyini. O ku yime sage tele keri ndano muru na li nanti lin gida keri, lin xoxonen keri, lin ŋaxin keri, lin ma keri, lin paba keri, la jamba, a jikuni ke ayi. A hajunga noxu su hajunga sorono, an na giri, an nan talla su kamma, an na bonondi. Ken tan baka, an na yile tele debere ndo korten debere, an turiya de, an jangiriya de, a hajun nan bono de, an maxa ɲa kundu, an maxa yexi, an maxa kayti kita, an maxa golle kita. E Allah. Kono Allah do kuwa jaribi. Allah do a fitina. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A moto ŋeno kuwa, o nan xawa Allah tigana. Allah mi kutte toxo da ŋa. Allah mi kutte toxo da ŋa de. A goro ɲa Muhammadu motonu. Muhammadu be yawmal qiyama annabi ɲimmu tampille do wujunu fo annabi ɲimme. Ko mo sigi do fo xey fare a bane a ga tele xanjonti. En kam. An ga no sorondi de. Allah ga nan curondi an ta bonno de. A ga nan bonondi an ta xa soronon kamma, an ga no sorondi. Ndin terin kandano, an no su sorondi. An no kandano wara killi xullen kamma, an no sonno muku keri. An no butte ke keri, an na seberiye togo da, an na muɲe togo da ŋa. An na ngamba na ko kan na tongondo sondomo, o geri ko laqqu kuy moxo ba an na tongondo sondomo ŋa. An na lankanne jido maxa ya Rabbi, an no falle koy dunayi, an na moxo jon koy duna, an na moxo loga duna, an no logan ke ŋa labane. Subhanahu wa ta'ala. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bokke xabila yi. Kembire i moɲi fotu, yoxu ɲi maxa, taxu noxu ni naxati ayi. Taxu noxu fana ni kanni ŋa, xo wacca yoxu ŋa ɲana moxo be, sasa yoxu ŋa ɲana moxo be, yoxu yugo ni ɲana kundu ŋa. Yoxu fillande, yugo ɲimme, a na ti yaxaren da ŋa, a na fa yugu sage be ga deben noxo, ŋo mulla, an ga na bogu lada ŋa, an ga na labe, an ga na sono, an na daga soxu do fulane batte ŋa, mangani noxo kita, ŋo mulla na remme kita, fulane ya, a na ɲa yugu sage, kembire gajaŋani, yugu sago ɲa mulla, yugo ɲimme a ni yaqende na, a na daga soxu do ken fulane batte. Ma yaxaren noxo ŋa na bogu, ken yugo na ti sasa daga killen ŋa maxa na daga kati kinayi. Ken lemme na sare, a na dambe kata ken ŋa. Woyri remme ke a ni mullambo yugu sage ɲa, ken ɲimme feti yugu sage. Allahu akbar. Taxu noxu sikkande ni kanni ŋa. Zawaju raya, yaxare ŋa na ro kompen noxo ŋa, i na yirame siti, i na ti drapeau na siti fo laxe ŋa, be su na ti nanti maɲo ɲani ke kompen noxo ŋa, yugo su ga na dangini an na ro an na ŋa juntugey. Allahu akbar. Yaxare yugo su gere a ya sutu, noxo ŋa na bogu a ga na sare ku ɲugu na xiri, yugo be ga liŋi da ŋa yugo ku noxo ŋa a ra remme gi fe, a na ti fulane ya remme ni remme ke. I na ke lemme dambi kati ke ŋa, Allah ga no kisi. Naxatande ni kanni ŋa. Zawajul bagaya. Ke ɲana kan moxo. Yaxaren na ɲa. A yi me na yugu dantanto sugandi, yugu tammi ma yugu ɲere, a di su i ɲana dome. A ga na noxo ŋutu waxati be. I na daga kafan xiri, kafan ni koy. Soro be ni ga fayindini tuwana, tuwano yuganu ku ŋa. Kunni kumpeti manjar katano. Kunni tanu i ga na fo ŋori ga tunu tagumancen tuwaxu, ken tuwaxu ɲi du ganni. A banan bana i du ɲiɲen kama kumpeti fayindano, a kama ŋa na ri tara ga na sere ŋori tanu. Allah subhanahu wa ta'ala di ken tuwaxu ɲaxa da, a na xosu fo yugo ko nanti a fulane i ɲana ke, fulane i ɲana ke, i na ti ken da ŋa kafa. Ken ɲa Allah fare ɲime kiye ŋa sallallahu alaihi wasallam. I na daga kafa nin xiri ken na ri, ken na remme ke faba geni sere be, ta do ta be ge bogume, kite be do kite be bogume. A yani ken tu koyini ya, ke bire na ti lemine ke faba ni kiyayi. Silama xullo no bogu ke su noxo ŋa. Allahu akbar. Allah do bogu ke su noxo ŋa. Xoro na Allah tiga, o na Allah mama silama xunne man kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bogu ke xabila yi de. O di fo siren ko ke xabila yi, o di fo buren ko ke xabila yi. I me ɲi jambene, i me ɲi garana, i me ɲi laydu girindini, i me ɲi sumpu kutetu, i ɲi safande ɲatu. I karinto ɲani yimmu ken dorono. An ga na yanqiya kebe gi maxa, an ga ni ɲaga kebe gi maxa, i ɲanan da ŋa. O ku ɲa silamini ŋa seren no ɲaga, o na kuna, o na ti fonto maxa. O nti sumpu jatene, o nti waxi jatene, o i fini ɲiɲeni xobono, o i jatene, i soxondini. Ɲiɲe yan duku, an xa i ɲiɲe duku, an ɲiɲe kapami. Ɲiɲe yan korosini, an ɲiɲe korosini. Teru kere gi maxa, teru tami maxa, teru tumi maxa. Hakili taxe na ɲa ke maxa ke tay garanti. Duna yi me mi garanti, hadama an garantini. An ga kabe noxo ŋa ken garanti nte fi. A ɲemeneya. Kullu man alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Alla tunka xumbane ya ga toxo. Ke mi garanti, an ke ɲa garantini ba. Allahu akbar. Kon duna de hadama marasa. Duna de hadama marasa di. Amru bunu Luwayyi a do muno ke gi giri Shami a da ro Makka. A ti Makkanko nda, Makkanko nti ya Amru, ke ni manneya? A ti n do muno ɲa li Saminko ŋa batta. Muno ke ay haju suroniya. Kankora ga na ro, o na tawafun deberi, o na ɲaga, o na tamison keri, o na joxon keri, o na ɲogomon keri, o na suɲa muno ke da o hajun na suro ti ha. An ke ni ken wori mina ti di wori Sami. Allahu akbar. Shirikun pagiro Makkankon kamma, ken bire ni tawhidu ɲa kamma. Millatu Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Amru bunu Luwayyi, a yandi muno ke wutu a da gero Makka. A di mushrika xullo ni Makka. A di filimaxa ke fiyollo Makka. A da Alkaaba mexendi, a di faga muno ŋa. Makkankon toxo ke ɲa, i ga ke muno bata, i ga ke muno bata. Sasa i ra ɲa qabila su na muno muru duda ŋa. Bani Zuhrata na fo muru, Qusayi na fo muru, Luwayi na fo muru, Xuza'a na fo muru, Kanana na fo muru, waxini munu battello Makka i kunduwa. Allahu akbar. Makka noxon ŋa, yaxanne yigo nono a do maxanbane, maxanbane ke toxoni Harisi, yaxanne ke toxoni Nayila. Maxanbane ke do yaxanne ke daga Allankuti Alkaaba noxon ŋa. I ga daga Allankuti Alkaaba noxon ŋa, i ga ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a di masxu ni melindi me ni ɲa gidu filliya. Makkanko di ken ŋutu na sigindi Alkaaba karan ŋa. I su yi tele ken muno botu ken maxanbane Nayila do Harisa. Allah giri ɲa gidin kunturay. Ken gidin kuntura, i ɲi kuɲa bata ma Seydina Ali garin fatu Makkanko ta na kun munun sukara ni sank bakame. I ɲi ken gidi kuntura xa bata. Maxanbanen toxoni Harisi, yaxane ke toxoni Nayila. I daga Allah kuta, Allah di ɲaŋa ma xate ɲaŋandi kamma. A di yagundi, a di melindi me. I kun daga ken ɲa jahila, i daga ken ɲa Allah mbetino ko. I daga ken laga Allah yi, i hammin koyne, i joten koyne, sankunta xumaɲa. Iblisa nta fofo mulla duna ma filimaxa ke fiye. Iblisa ga na filimaxa ke fiye ŋor kome su maxa, a nan de mana ken kamma. Iblisa ni kundu ɲa yi. Allah ga na haqile sere ɲoŋo da, Allah ga no. Ani Mujahid, Mujahidi keni tuwana yugo yi. A ti silaminin do Yahudenin ŋo su kota yugo. Yahudenin ti, ka be ga n posu kancuwa beti, ka be ga n posu kancuwa ɲiɲen kamma, keni Beti Maqdis ɲa, i na ti Betilem. A ga Palestine lenki gajaŋe ŋa da baten ŋa. Silaminin ti ayi Alkaaba ni. Allah subhanahu wa ta'ala a di ayi ɲaŋandi. Nanti kabe fana fana ga n poso a ga ɲiɲen kamma. Kabe gi fina gi were ɲiɲen kamma. Lillazi bi Bakka, keni Makka xalle ɲa. Sasa kafirini, Yahudeni do silamini, i sanki baka me yere. Be sudu tu nanti Makka ni kompo fana fana ŋa melika nungeri taga. A gi tege Betilemu kane. Annabi ɲimmu ɲandi ken taga, xa melika nu ɲandi ke taga. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala suratu Baqara noxon ŋa. A ti, "Iz yarfa Ibrahimul qawaida minal beyti." A me ti a yi sigindinde, a ti, kabe tontongi xonu, i ga ti Ibrahima na tonto ku kurumbaxundi na girindi. Keni ɲini kake, ka xase ɲana a wona ri ɲameren kena annabi ɲimme tanne a na la kurumbaxundi. Ken ka fay ke, nterin kandano, muno ni ŋeɲi betinno Makkanko maxa. Nabila Ibrahima dina a ri sanku na sababu ɲa Amru bunu Luwayyi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sahabanin da ŋa, a ti di yugo ke wori jahannaba ga xilini. I ga xilini i ye son kamma jahannaba noxon ŋa, na sababu ɲa a fina gedi shirika xu londi Makka, a gedi munoni londi Makka. Allah ga no tanga mushrika xu ŋa. Allah ga no kisi, Allah ga no tanga. Nterin kandano, o worni Allah faren kisimayi, ken ŋa ni Abdul Muttalibi, a gi bogu serebe ya, a faba faba geni serebe ya, a qabila geni serebe ni ya, a bayini geni serebe ni ya, a fabani geni serebe ya. O ga na ya siran kono, on xawa o na kusu. Alla faren kisima, ken ŋa ni Shaybatul Hamdi, a toxo ni ken ɲa yi, xinati Abdul Muttalibi. A toxon cankuyen cababu ni kanniŋa. Ken cababu li fabe ŋi fati. Alla fare fabe ŋi fati, sallallahu alayhi, Abdul Muttalibi fabe ŋi fati, Alla faren kisima. A faba gi fati. Fabu tugunne ɲa daga da battenŋa, fabe ke daga julaxu ɲa yi jamane yogo yi. A ga daga julaxunŋa jamane yogo yi, kallen xosa ɲi no. A sare debe be i na ti Yasriba. I na ti a sare negenin kaɲa, ken ŋa ni Bani Najjar. I na ti saxen baka Bani Najjar ya yi. Fabe ke fati na saxe ke toxo Bani Najjar. Bani Najjari ke ni kaweni ɲa saxen xabila. I ti fabe ni jula ɲa yi, a daga julaxu ɲa yi, a fati Gaza. A do saxe ɲille kati saxen coronŋa, ken ŋa ni Bani Najjariya. Fabe tugunne ŋeri mugu nanti giden pati, a geri leɲugo be toxo, a yi saxen maxa, a konu remme ke na maxa xoro saxen maxa, a ga ɲaana saxa lemmeya, na toxo waxi ke daga, ni ke toxo i seye ŋi danga na waxi lemme ke xorondi. A giri, a daga do waxi ke remmen battenŋa, a daga do ke, ko battenŋa, a daga do Shaybatul Hamdi, a toxo ni Shaybatul Hamdi. Kebe gi daga da battenŋa, a toxo ni Muttalibi. Muttalibi ke ni fabu tugunne ɲa yi. Ken ɲa ni ga tini Abdul Muttalibi, a toxo ni Shaybatul Hamdi bun Hashimi bun Abdu Manafi bun Qusayyi bun Kilabi bun Murra bun Ka'abin bun Lu'ayyi bun Ghalibi bun Fihri bin Maliki bin Nadri bin Kananata bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyasa bin Mudirrin bin Nazarin bin Ma'adin bin Adnan. A dambe ɲa fay ke, a kismaniya fay ke. A dambe ɲa fay ke, a kismaniya fay ke. Arabu maxa lebu ɲani yugo lanti damben kono, a lanti kismeni keregi jatene. Ken ni maxa lebu ɲa, ken ɲani damben ti dugutaniya de. I la i jatene ma 20 yugo, ma 30 yugo. Arabe ɲi safandi na i kunti mungunu. An ga na damben cafa, an ga na damben to, an na sumpun colo, an ga nti damben to, Alla i sumpu sollo ba. An ga na damben xara, nan damben to, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti xara ha damben xara hana ke ti sumpun collo. Hage ma ha damben xara ha lanti sumpun collo. O lanti sumpu sollo nti dambe tu. Bane su lanti kisima jatene kati tamu. A na loxo, an ga walla, sere be la ga tini kisimani fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, nan daga jate, nan daga wara 10 ma 20, ken na loxo ku xabila ke. Ma bana bana. O yi me ma to o la i koyini remme ba. Remme ni tu bane, n paba toxo ni fulane, a faba toxo ni fulane, a faba toxo ni fulane, a ɲeme. N paba do fulane ni yani saxe fabe, ken ni aybu ɲa, ken ni lebu ɲa, remme lanti sumpu sollo abada, a ga nti dambe to, hadama ga nti dambe to, a lanti sumpu sollo. Ken ɲani ku soro, har lenki an ga na daga Makka, i tini me da yabna am. N pabu tugune remme, n kisima remme, n pabu gore remme. I ni kono na sababu ɲa manne. I yi dambentu nanti, n do fulano gi daga o daga o tele me ɲi minne, o tele me ɲi Fihriya, ou bien Maliki, wala xa Nadri, wala Kinanata, wala Khuzayma. I wotu nanti i tele me ɲi kunŋa ya. Ku soro ɲi du korosini. I ɲi dambe murunu, i ga tu geli jahilaxu ŋa, ke dambe tugi geli jahilaxu ɲa na lawara silamaxu ŋeri waxati be. A ma ni koyi, a ma toxo ni Salma bintu Amru Najariya al Khazrajiya. A ma baka Khazrajiya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib kisi men ma ni, Salma bintu Amru an Najariya al Khazrajiya. An ga na fa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Yaqqe ke, a do saxe i tele me ɲi noxu ya. An ga na fay, Seydina Ali mama, a do Alla faren ma, a do a mama yaxare, i su i tele me ɲi, i tele bogu xabila bane ke ay. Na sababu ɲa mani, i ni dambe ɲa tu, i ni dambe ɲa xara. Kisimen ma toxo ni kan ni Salima bintu Amri an-Najariya al-Khazrajiya. A ga baka xabila be i na ti Khazraji, kun ni Madina. I ta kisima Saybatul Hamdi, i ga ti ni Abdul Muttalibi, a toxon feta Abdul Muttalibi, a toxon ni Saybatul Hamdi. Sababu be gi ɲa Abdul Muttalibi ya, Muttalibi gi giri da batte ŋa nan daga dey, a da gero Makka noxon ŋa, a ga falle setu fon kamma. A ga falle, Makkanko mbogu, fulane di de, fulane di. A do komo lemme ri, a do komo lemme ri. Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi. A ti komen feti ke de maxo bo. A ti ŋaxi be gi fati, n daga do ke ɲa xibaren batte ŋa. A di leɲugu bane toxo Shaybatul Hamdi, ke ɲa fay ke, n da geri. Laysa Abdalli n kome fe. Xa toxo ke keta, Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi, ke ɲa n xosi kawe, Shaybatul Hamdi, ken canku. Ken palla toxo ɲimeni Shaybatul Hamdi ya. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo. Abdul Muttalib sira ɲa no ga kamma, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, o na fo ko kisimen cira, ken bire o na ri, o na fo ko fabe ŋa, ken bire o na jo fa ay magi bo yugo be ke ɲa fay ke, a kisima fay ke, Abdul Muttalib, Shaybatul Hamdi. Faben pati Gazda, fabu tugune Muttalibi daga da batte ŋa. Buna Abdu Manafi, a di wutu, a da gero Makka, i ti danŋa ti Abdul Muttalibi, a ti n kome fe de, innama huwa ibnu akhi Shaybatul Hamdi. Xa da hakkillun toxo tarixu ŋa, Alla faren ciran cire ɲa ni na tu, na tarixun tu, na tu. Ke yugo be yawmal qiyama a ga tele shafa ɲoŋo danŋa, an ga na fonne be tu key, an da lemmun na taxo ge lembu cunu, an ni masala ŋundi, an na faren ciran ko iya, Alla faren ŋeni kebe nan tirindi, a ma toxo, a faba toxo, a kisima toxo, an na ketu fonne tunu, an na ken ko, an na sira yugo wutu, an na ɲa wuro ŋa, an da lemmun ŋa na masala ŋa, Alla fare i ti kundu, i ti kundu, mangani Muhammadu xoniyen lo, an lemmun condo me ŋa, Muhammadu su xoniyen ŋa na ro, Alla xoniyen lo na. Sere su ga Alla mulla ŋa Muhammadu mulla, sere su ga Muhammadu mulla ŋa Alla mulla. Alla ga no ɲa Muhammadu mulla no ya. Muhammadu kisima sira ɲa fay ke. Abdul Muttalibi, Alla faren kisima, sere xore ɲa ni, dambi gume ɲa ni, toxonte ɲa ni, kananke ɲa ni, yugu sage ɲa ni. Allahu akbar. Alla di dorontaxu ɲa Abdul Muttalibi danŋa, ken ni jahilaxu ŋa xati ɲa silamaxu meri. Xa na tu nanti Allahu subhanahu wa taala a ni tolongontaxu ɲa mulla, a ni sagoye ɲa mulla, a ni tonŋu ɲa mulla, a ni nuxudun xullaxu ɲa mulla, a ni xilasu ɲa mulla. Ke su ɲi ku soroyi. Sado silamaxu ŋarinde, juku xoro ɲa ni ku. Abrahatal Aslamiya, Abraha giri, nan giri Yamani, nanti ke worini Alkaba kara a kota kanankaxu ni Alla faren kisima maxa sallallahu alaihi wasallam. Ke ɲa no geti Muhammadu gi bogu soro be ni hanatu. Alla ma sugandi xafu na bogu soro di, kuni soro xalisinto ɲa ni Alla maxa subhanahu wa taala. I sigan xore ɲa ni, dambu xoru gumu ɲa ni, jiku siri gumu ɲa ni, seri sago ɲa ni, sondo ninto ɲa ni, sere karinto ɲa ni. Sere laxixo ɲa ni, horo ɲa ni, yero wuru ɲa ni. Abrahata ɲi Yamani ya a kota. Yamani gajan xore yugo ɲa. Habasha tunka ɲugo i di Yamani daga nari i mere noxo ŋa. A gedi yugo be den nan daga taxu Yamani ya a kota. Nan daga ɲa tunka ɲugo Yamani a toxo ni Abrahata. Silami fe, nasara ni. A geri wori, silami ni, Makka, Arabu nun cu i tengene, a kota silamaxun tuna Arabu nun cu i tengene Makka yi, nan daga Alkaba yi, nan daga tawafu, nan ŋiji suxu yello sondomen ŋa. Lenki gajanŋe feti fi ke koy. Lenki gajanŋe fede, o da Alla komo ku ga me yi de. Xa i da Alla ni me yi do kunte me yi. والله متم نوره ولو كره الكافرون. والله متم نوره ولو كره المشركون. Alla di ken ko de. Alla fo ni dina ke, dina ke o ku fo fe. O fo ga na ɲi gamsa duguto i mene. Anti ɲiɲe ke kamma. Silamini ɲa gi sage tele munafaxaxu ɲa xonno maxa, i gi me silamini kini xonno ŋa. Silamini ndo xonno ɲa gi kefi palani ŋa silaminin kamma. O ga na gundo be gunda i na daga ko. O ga na toy kebe ɲana i na daga ko. Soro ɲani maxa gidi xobo, munafixini go noxo ŋa, xo Makka, Madina, munafixini ŋa ɲa Alla faren batten ŋa moxo be silami, munafixini ɲa ɲiɲen kamma. I ga silaminin kini Yahude do Nasara yi. Xa Alla mi dangi munafiki da taxu noxu de. Alla faren ŋa ta al munafiqu fi darakil asfali minan nar, a taxa mi dangi ken ŋa Alla maxa wo. An duroxoto an maxa kara de. Kalle ke bane duroxoto ken ŋa, ɲonkin na maxa bogu, a ga na bogu a ɲeme. An ɲonkin ga na bogu bane a ɲeme. An na tu nanti Alla kiɲa ŋa, Alla jofa ŋa, Alla dan kita. Amma Alla firi de, an ta Alla firini. Abraha, suxu yello sondomen ŋa. Suxu yello sondomen ŋa. Mannen cigi, Arabun jamanun cu ga telle sine su. I ga ke naburu xore wutu, i da ga telle Makka, ɲogomonŋu telle, naninŋi telle, sininŋi telle, joxonŋu telle, tamisonŋu telle, kanŋenŋi telle, godonŋu telle, yigando, yirancuru, fofo su, i da ga tengene ke Alkaba yi. Suxu yello sondomen ŋa. Hasidaxu ngiri. Suxu yello sondomen ŋa, hasidaxu ngiri. A di manne ɲa, a taxu a simme na manne ɲa, lini kanisa xore a deberi, l'église xore deberi, église be xore ŋena gan parampara Alkaba, gan xoro Alkaba yi. Nati soron nanga keta ga tunka ɲugaxu ke. Kawadun taxundo mara sandello sondomen ŋa, nati duna su danga sere su maxa daga Makka. A su nan tengen ke noxu ke, i na li hijun deberi sine su. Seren taxa tele kata Arabuni ŋa. A ɲeme, hasidaxun pay, besen xonnaxun pay. Balawu su ga duna hasidaxu ɲande. Xa duroxoto de. Xa duroxoto hagi suro suro. Xa maxa dunŋe hasidaxun ke nga worina hari miniti bane. Be su na Alla ɲaga, Alla nan cono me ke labandi, na xalisindi, na mboga hasidaxun ŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan curoni, na mboga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan mboga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan kisa hasidaxun ŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla nan boga hasidaxu noxon ŋa. Alla ga nan curondi. Hasidaxu ŋa ŋa n dinan ti surono. Hasidaxu ŋa ŋa n condomen ti surono. Hasidaxu ŋa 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 junti surono. Hasidaxu ŋa ŋa Alla nti ɲana komo xalisinte Alla danŋa. Alla nti dunŋe nan dan bada na hasidaxun toxo ŋa. Alla ga no kisa hasidaxu ŋa. Abraha tari. A di ken kanisa xore taga, na sigindi, na surondi, xen pasuntey. A di farun ŋora jamanu ŋa, Arabun jamanun cuwa ti n daga. I n daga a di faren xay deben cuwa nanti maxa daga Makka xadi n teŋe i ke kanisa ke ya, i l'église n ka ke be geri sigindi na li, i na li hiju ɲa dono ŋa, na li bete ɲa, i na maxa sere wori tele Makka. Allahu akbar. I ga ken ŋa Arabi yugo yugo giri, hay Araben tu i sondomun ŋa moxo be, nan daga ro wuron noxo, église ke noxon ŋa, na i hajun tuga, a di haju, a di mexe ɲa ro église ke noxon ŋa. A daga mexe lo église ke noxon ŋa, na mexe ke wutu, na su betexi, na tenexu, ille nga kerene su an bambanŋe direne, xuron ŋoyi, xuron ŋoyi, time ŋoyi, time ŋoyi. E daga kiɲandi tunka ɲugo ŋa. I tan na tu, Arabi yugo yugo ali na li ke deberi. A ti n di n kanisa n cigindi, ni l'église n cigindi. Nta hana li betiye ɲa habara ke ŋa. Ken to xenŋi ŋa. E na ɲileri na mexe la noxo. N kuna, ŋeme Alkaba karay nan kuti ŋa. A di manne muru. Turu xoro ɲangiri. Kun turu lenki kun ɲambono nta gajaŋa biyo ŋa. Kun turu nangila i nan xoro i biranto ɲani. A di sini ngirindi, a di ɲogomo ngirindi, a di kuri xoren cigindi. Allahu akbar. A di kuren cigindi. Kure ke teŋe minne? Ay teŋene Makka, ay tele Alkaba kara. Allahu akbar. O na ke xissa sigindi yere. O na ri Abdul Muttalibi a do Zamzam. O ga na bo ke ŋa kembiro, o na ri ke xissa kiɲandi. Zamzam, a yani ke xissa kane, o na Zamzam ko, o ga na duguta, o na ri, o na ke xissa sukkandi. Dorontaxu be Alla geri ɲa, Alla faren kisima danŋa. Shaybatul Hamdi, ke ŋa ni Abdul Muttalibi, a faba faba. Lenyugu bane a ɲa maxa a toxo ŋene Harisa, ke ŋene fo xoore ŋa. Lenyugu bane, a lenyugu xoore, ke ŋene Harisa buna Abdul Muttalibi. A soxu wuro yugo yi, a di kuyu ŋori, kuyi ke ni kanni ŋa. Alla di fare yugo wara na la kono da, nan ta daga, a na Tayiba, a na jaba. A ti Tayiba ni manne, a giri a maxa gangunda ke wori. Wuru fillande gangunda li, Alla ti, an nan daga, an nan daga Tayiba jaba. A ti Tayiba ni kanni, a giri a maxa gangunda wori. Allahu akbar. Wuru sikkande, a ri kate, Alla ti an nan daga Madmuna jaba. A ti Madmuna ni kanni ŋa, a daga ma wori. Wuru naxatande, a ti Alla ti an nan daga Zamzama geden jaba. Ken ɲi Zamzama ni maxa gede xoore yi, gede berekinte yi. Gede be Annabila Ismaila alayhi salatu wassalamu, Allah subhanahu wa ta'ala gedi ken doron taxu ɲa a di ma da ŋa, Annabila Ibrahima alayhi salatu wassalam, a gedi yaxe Hajara di renmen toxo saharawo ŋa, saharawo ni kanni ŋa, nan digi wara Makka jamanen kamma, konpento na kota, birento na kota, guppento na kota, ittento na kota, nan digi wara xafila ŋa, ɲiɲi duro ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲameriyen noxo ŋa, Hajara ti da ŋa, a ti yalla an kama ɲa nda ɲameri ba, Ibrahima, nan ta an na li nin ke di lemme ŋa ra gunjura ke noxo, a ti ken giri Allah yi, a ti izan lan yudayyani, a ti Allah nti ŋalla. Allah nti bonondini, Allah gedi a ɲameri su, ma gedi ndi lemme ke korosi. A gedi silifanda be kiniya, ji ke ɲeme, ji ke gi ɲeme, lemme ŋi wunu. Hajara le seme, a yi telle, gide be ga tini Safa do Marwa, a gi ɲa Allah mbeti noxu yi, hijum bire ŋa, an ga segena kamma, an ga rini, an ga telle, an ga rini tanu kuɲeri, a yi telle giden kamma, a yi segene Safa kamma, a yi yanqa a na ri Marwa, a na daga Marwa, a na ri Safa, a ga yilene, a ga ji murunu, yelingen tono, yitten tono, gunjura seyinduro ɲaana a ga walla, a ni ji kitana kan moxo, a di sondome lo ga Allah, tawakkaltu ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲameriyen kini Jibril alayhi salatu wassalam, a ri kampo ɲa di ɲiɲen kotu, a giri ɲiɲen kotu, remmen tanga noxu be, a ga sitte settini, ji ɲaxen boguno ŋa ji liŋe, i ti ken da ŋa ti Zamzam. Hamalla wori ba. Hamalla wori. I ɲi birene ken ji ya. Ken ji ni ji liŋe ɲa. Ma ga ɲaana, xabila yugo giri Yamani i ga dangini. I ga dangini jinkoro li raga. Jinkoro ŋe di raga, i nte tu i ga ɲaana moxo be. I le seme. I toxo yilene, i toxo yilene, i toxo yilene. Mi ga rini wore. Yitte yugo, yitte ke, yelinŋe yugo a kamma, yelinŋe ke, tagumanke ŋa gundunko soxano wotu. Nanti ke yelinŋe lanti ɲaana noxu su ji ga ntono. Ke yelinŋe lanti ɲaana noxu su ji ga ntono. I tere, i tere, i tere, mi ga rini guppe yugo ya. I geri guppe ke ya. I ri yaxarin baane ya wori guppe ke, i jofe i ri kuɲi. I geri kuɲi, i ta ɲaani yere ba, a ti yaani yere. I to kuni tarano ɲa. Ji ɲan kontoyi, o yi ji murini. O yi ji murini, daxu ŋoyi, o yi mulla na mini. A ti jinŋi maxa, a di jin koyiya, i di jin ŋutu, i di jin mini. I geri ji ke mini, ji ke liŋi da ŋa. I ti yala an ŋi duŋene, o nan taxu dan batte ŋa yere ba. Ke ji liŋe ɲa nde, ke ni debi liŋe ɲa.